Cyn Owen sydd ar ei holi. Mae yna dempo da i'r gêm yma. Owen i mewn ag elfen i Georgievski. Cyfle clir i Costa Georgievski. Mae o'n gwybod yn iawn y dyliau fod wedi rhoi Pen-y-bont ar y blaen yn y fan yna. Davies. Cion Reffel. Reffel ar ergyd o, mi oedd hwnna'n mynd am y gornel ucha. Arbediad o'r safon ucha hefyd gan Alex Ramsey. Y lle i Mark Little ond a Little. Little rownd i gornel Georgievski a draws wyneb y gol. Little. Dyma Davies. A tafod ag elfen i Rosgro. Mae Newell ar yr ochr bella. Mae Venables efo hefyd. Rosgro dal i fynd. Adam Rosgro bel yn edrych am Venables. Venables! Sut fethodd o honna? Chris Venables o bawb. Wel, cyfle gora'r gêm. Os ych chi reid eich morgais ar Chris Venables o reid y bal ar y blaen yn y fan yna. Arsan ar gei crydd i'r Bala Pete. Mae o i fyny yna. Cyffyrddiad gan Rosgro. Mi oedd hwnna'n gyfle. O, ta, beth wedi digwydd yn fan hyn. Pete yn ei chanoli. O, mae yna bob math o draffaeth yn fan hyn. A fydd y rhaid i Mr Aaron Jones wneud penderfyniad mawr yn y fan hyn. Mi oedd Pete yn ei chanoli. Cerdyn Melyn i Josh Orwerth a Cerdyn Melyn i Nathan Pete. Gyfle fan hyn i Newell, ras rhwng Newell a Jeffries. Newell, George Newell! Chafodd o'n gafal go iawn ar hwnna. Ac Helen Absalom, cyffyrddus yn y diwedd. Mae'n Cyn Owen ar gic. Gornel yn isel yn cael ei chwipio i fewn. Yr cliriad allan gan Tony Kay. Rwan ta Rosgro, mae ben i hun. Rosgro. Wannol, dadi. Ath o heibio i Ashley Evans, ond os o ddim yna. Rosgro dal i fynd! O'r arbediad gan Helen Absalom. Wel, amrediad gan Adam Rosgro. Oedd yn heiddi gol. Sgilia, cyflymder. Yr arbediad gan y golwr. 5 munud ar 20 union o'r ail hanner wedi chwarae Lasana Mendes ar geg gornel. Mae Nathan Pete wedi gweld Cerdyn Melyn yn barod a mae'n ail Cerdyn Melyn yn fan hyn i Nathan Pete a mae'r Bala i lawr i 10 dyn o'r geg gornel. Wel, dim bwriad gan Pete o gwbl i fynd am y bel. Ac yna, dim dewis gan y dyfarnwr. Smith o hyfryd gan Smith at Rosgro rhywyd ochr. Wood. O, rwan ta, beth sydd wedi digwydd fan hyn? Kai Whitmore. Mae'n awgryn bod yna digwyddiad ben yn fan hyn. Davies. Newid cyfeiriad y chwarae. Tasgu'n ffodus allan at Cyn Owen. Wan, ta mae'n gyfle gwirioneddol yn fan hyn. I Pen-y-bont, Owen. Y croeso di fewn at Sam Snaith. Dim digon o bwer ar y peniad ag ai. Dyna'r cyfle i'r 11 dyn gipio'r triffwynt yn erbyn y 10. Owen. Snaith yn galw amdani hi yn y cwrt. Whitmore, Ryan Reynolds yn galw amdani yn dyna i Marsan. Dyna i'w dwyni ar wan. Dyma Adam Rosgro. Newell sydd o'i blaen o. Rosgro. Rhediad cry'n faith eto gan Adam Rosgro. Rosgro sy'n gyfleu yr ergyd. Fymryn eibio'r postyn. Adam Rosgro. Bron a'i dwyni i'r Bala. A ni'n y funud ola'r 90.